Iha loron sábadu, fim de semana kotuk, família husi uma lisan Borla Kulia realiza deslutu ba família matebian sira, hamutuk 79, kompostu husi anju 13, no ema hamutuk 66, iha rate Wailalu, aldeia Aiafa, suku Alaua Leten, postu administrativu Baguia, munisípiu Baucau. Ami husi uma-kain Borla Kulia, ami halo reabilitasaun no mós halo konstrusaun foun ba ami-nia matebian sira ne'ebé mak mate ona. Husi 79 ne'e, ami halo reabilitasaun ba ami-nia matebian 74, no konstrusaun foun ba ema na'in lima. Entre 79 ne'e, ami iha anju 13, no ema boot 66. Husi reabilitasaun ida 66 ne'e, tanba iha momentu ne'e iha matebian sira ne'ebé mak tun husi foho mai, sira hetan hamlaha. Entaun ami-nia matebian husi ida-ne'e, ami-nia matebian sira-ne'e mate tan hamlaha. Ami-nia serimónia ne'e, ami halo serimónia ne'e iha tolu. Iha primeiru ami halo serimónia, halo bensa misa. I segundu ami halo rituál uitoan kona-ba ami-nia matebian sira. Ami halo kontinuasaun serimónia mai tama iha deslutu ba ami-nia matebian sira. Ohin loron, loron ida ke di'ak. Ita halibur hamutuk iha fatin ida-ne'e, atu atinje ita-nia vizaun no misaun, atu hamoris no halo daudauk iha fatin ida-ne'e. Nune'e la para de'it iha ita. Maibé bele hatutan nafatin ba jerasaun foun sira ne'ebé sei tuirmai. Mai ita kolabora hamutuk, fó liman ba malu, hodi forma ita-nia oan sira iha parte intelektuál, espirituál no domin ne'ebé sira iha. Nune'e ba futuru, sira serví ba nasaun, família, no sosiedade. Dala ida tan, hanesan oan mane boot husi uma lisan Borla Kulia, hakarak hato'o agradesimentu wa'in ba parte hotu-hotu, ba ema hotu-hotu ne'ebé mak kontribui ba iha prosesu tomak, konstrusaun rate ninian, no mós atividade sira seluk ne'ebé mak iha relasaun ho konstrusaun rate ninian. Ami-nia maun-alin sira husi aldeia tolu, hanesan aldeia Maribiasa, Aiafa no mós Sorkam, nune'e mós ami-nia feto-sa'e mane sira, nune'e mós husi parte igreja, ami selebrante ne'ebé mak ohin mai halo misa, mai halo Santa Misa ba iha matebian sira, i no ba ema hotu ne'ebé mak ha'u labele temi ida-idak nia naran, dala ida tan ba sira-nia kontribuisaun hotu. Aleinde ne'e, rate lima mak halo konstrusaun foun no reabilitasaun ba rate tuan hamutuk 74. Entretantu, ba konstrusaun reabilitasaun refere hahú iha fulan Juñu tinan kotuk, no halo serimónia deslutu ne'e iha loron 16 fulan Setembru tinan ne'e. Iha serimónia deslutu ne'e, família mós husu misa bensaun ba rate, inklui serimónia rituál ba matebian sira, no serimónia konfraternizasaun, no ikusliu maka serimónia rituál ba kasu todan iha mota hodi fó matak-malirin ba jerasaun uma lisan Borla Kulia. Ekipa kobertura, GMN.